Ano tong bitin ba? Dito. Katong og taas pa ng hosa. Sumpay na to. Tuno na down na daw. Subar daw na pod. Sa una ba? Sige kaning blow na to ba? Kaning bago tong gitaod. Oh. Ay kamo man tao. Bitil no. Tong bitin wala tong bitin. Sing matamakan ta to ba? Pasuri yun kay palok. Naadjapon diri oh. Kaon ta man eh. Nawa na tong bitin. Tay basa akong motor. Ang bitin? Nang bitin? Kapan? Karo. Igo mo na yung pala. Narang bitin oh, hapit minapakan oh, gamay anak sa bitin, narang oh. Bitin.